Eh, selampang selimping, Bang. Eh, Bang, ketemu dalam selampe. Apa tuh di samping? Ini rombongan calon besan daripada sampai. Oh, jadi rame-rame rombongan calon besan, Bang. Iya, Bang. Emang rumah kejangan rumah Belanda, Bang. Pagar kawat kayak dari besi. Ayo nggak mau tuh abang dari mana mau kemana? Buat kampung ayo kudu permisi. Kudu permisi, Bang. Jadi kedatangan ayah serombongan kurang berkenan, Bang. Nah, iya, rame-rame main keroyokan aja lu kemari. Jadi, Bang, saya ucapin assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Jamaah. Rame jamaah gua. Ya, jemaah gua ini mah. Kok kayak di TV? Enggak lah. Eh, Bang, makan sekuteng di pasar Jumat, bilangnya mampir ke Keramat Jati. Tahu amat. Lah, di sini kagak ada. Ayah datang serombongan dengan segala hormat. Mohon diterima, Bang, dengan senang hati. Oh, jadi kedatangan lu rame-rame pengen terima sama juragan gua, Bang. Lah, iya. Eh, Bang, soal terima mah perkara gampang, Bang. Eh, Bang, makan ketupat di tengah hari, Bang. Jangan lupa semur tahunya. Kalau lu rame-rame udah niat datang kemari, emang tahu maksud dan tujuannya. Juragan emang belum dibilangin. Udah belum nih? Lah, itu dia udah tahu. Ya kita tahu lah, kamu kagak orang dari mana-mana. Pas itu nyampe gua. Dia mah orang pindahan. Oh, orang kontrakan ya mah. Eh, Bang, lantaran kelapa buah naik petikin buah kenari. Kalau bukan lantaran anak perawan kagak bakalan ayah sama Bang Pari datang kemari. Oh, jadi lu rame-rame begini lantaran anak perawan datang ke sini? Iya. Buset, sembarangan aja. Eh, Bang, burung nuri terbang ke awan, Bang. Terbangnya tinggi susah ditangkap. Lu kemari rame-rame nyari anak perawan, emang di kampungan lu kagak ada yang cakep? Loh, banyak tuh kata mamanya banyak tuh. Di balik menjejer. Lah, banyak kemari-mari mah jauh-jauh. Di sono banyak, gak kebagian nganjur kemari. Nggak kebagian. Eh, Bang, lu bilang gak ditangkap, Bang? Iya. Eh, Bang, burung nuri jangan ditangkap. Kalau ditangkap dia bisa mati ya. Ayo kemarin sama Bang Pari bukan lantaran kagak ada ditangkap. Lantaran Neng Nela udah nyangkut di hati. Neng Nela, Neng Nela. Apa ya? Lo bener. Bapaknya sama, takut salah orang. Tadi tenda banyak, di sono ada, di sono ada. Lu tenda Yunati. Eh, Bang, bapaknya. Apanya? Oh, Bapak Zainuddin Binanto. Oh, Bapak Jainuddin Anton. Lu ngomongnya belibet. Lah, Ngomong belibet DP 200 kantongin. sembarangan. Gua ngopi ke kagak nih. Waduh, ngomongin ngopi, Bang. Lalu udah. Ya belum sama. Bagaimana? Main bagaimana aja lu? Eh, Bang, kagak salah lu beli lemari, Bang. Tapi sayang tidak ada kuncinya. Kagak salah lu rame-rame datang lemari, Bang. Tapi sayang Neng Nela udah ada yang punya. Lah, kurang lagi yang kurang. Kagak, gua kagak ngotot. Lah, emang lu nggak tahu gua siapanya? Mantannya. Gua bukan tukang ojek, bego. Lah. Lah, lu belakang recetnya nyawer kagak. Neng Nela udah punya, Bang? Iya. Eh, Bang, turun ke kuburan Cina, kuburan Covid gue ngajiin. Serem juga lu. Lah, proyek banyak yang mati kemarin. Proyek ngaji. Biar kata Neng Nela ada yang punya, Bang, tetap nyari Bang Pari yang bakal jadiin. Oh, jadi Bang Pari kagak ngantri. Ngantri. Pengen masuk. Lu tahu Kemayoran? Hati-hati jalannya licin. Kalau hari itu rame-rame kagak kesampean, pilih mati atau lu batal. Mati atau batalin, Bang? Iya. Bang, ayo udah lama berdiri, Bang. Terima nggak terima? Lu Neng Nela ayo mau lari. Oh, mau lari orang bapaknya nungguin. Lagi tidak asik, Bang. Kalau mau lari, bapaknya lagi duduk, bapaknya lagi duduk. Lah, suruh bangun. Bangkunya gue mau lari. Gimana, Bang? Gue mau masuk. Eh, Bang, tusuk bukan sembarang tusuk, Bang. Gua kenapa banyak syaratnya? Masuk gua sembarang masuk, Bang. Penuhin dulu gua punya persyaratannya. Masuk aja ada persyaratannya ribet jasa. Bikin KTP syaratnya banyak. Apalagi dapetin anak perawan orang. Jadi gue udah satu, Bang. Iya. Eh, Bang, Metro Mini kena ke Austin. Panas-panas tetap gue jalanin. Iya. Nih hari lu bilang syarat apa tolong sebutin. Minta Monas kalau perlu gue bawain. Oh, saya Monas yang di Jakarta. Bukan. Habis. Di souvenir. Habis di souvenir. Gue udah tinggal tempeleng 300 aja. Tangan gue enteng banget, gak apa-apa. Ntar lu bulan puasa diterain lagi sih. Bagaimana? Ngapa? Lah, syaratnya apa? Eh, Bang, udah lumping dari Tangerang, Bang. Dari mata dari Manado. Pasang kuping mata lu berterang, Bang. Ada pinggang gue ayo satu persatu. Tuh, saya jago lah yang Lah, tinggal lu pilih, ada yang warna hitam, ada yang warna merah. Ini ada kecil lagi tuh ada. Anaknya mana paling hitam? Mana? Itu. Bukan ini cucunya. Jadi ini kudu rumit palang pintu, Bang. Iya, ini namanya palang pintu, Bang. Eh, Bang, ambil golok di Cibatu. 7 hari 7 malam biar gue kuasain. Iya. Jangan kan lu punya palang pintu. Palang keretanya nih hari gue patah-patahin. Saya sakti, Bang. Palang keretanya yang diporis. Bukan. Dari kayu dia, Bukan. dari bambu. Agar. Aduh, perang kereta dari agar sedikit habis bego. Loh, Jangan nyembarang jagoan gua. Jagoan gua turun dari si Jampang. Oh, bapaknya si Jampang. Iya, bawa bukan bawahnya sih. Eh bang, si Jampang jago Betawi, bang. Kumis melintang belilit tali. Ini hari-hari atau beli, abang jual, ayo beli. Ya punya duit aja. Ya. Lawan, bang. Ya, lawan, bang. Lawan udah kita siapin. Jagoan dari mana? Dari si Jampang. Jagoan gua turun dari si Pitung. Si Pitung bunga di mana gondrong Cipondo. Si Pitung jago dahulu, kumis melintang dadanya berbulu. Ini hari kalau bisa kan, bang, buka jalan dah, jangan ngomong mulu. Udah, bang. Ngomong mulu kata, udah lu tunjukin dong lu punya kemaluan. Kemaluan. Gak apa-apa gua dimawer-awer. Mana lawan gua? Lah, jangan lawan lu, tunjukin dulu. Cuma yang mana bang milih? Nih, mana kecil dong. Takut dia. Pengen gede, pengen gede. Nah, yang seneng. Oh, yang sedang. Saya lawan saya. Pak gedean itu mah. Emang kagak ada yang gede? Jagoan saya. Ya, lawan gue ini kayak botol Yakult. Ada lagi yang gedean. Woi, lu injek aja, lu injek. Weh, lu jangan sembarang, ini jago gua bukan jago sembarangan. Hah? 3 hari 3 malam di dalam masjid. Oh, sholat. Bukan. Terus Kekunci di dalam masjid. Gua kata juga jangan main di masjid toh. Mainnya jangan ke masjid-masjid. Ke masjid lu bagus, bro. Lu mau ngapain? Oh, lu mau tahu gua tujuan kemarin mau ngapain? Mau nganterin juragan gua ke tempat persalinan. Lamun bego. Lu galak amat dia anak orang gede. Bayaran lu 100.000. Nempak gua hilang 100.000, lu nggak ada bayarannya. Bayarannya buat nempak gua. Udah ntar lu gua upahin aja. Lu gua patungan ntar. Ngapa? Apa ini? Ya. Eh bang, kan ini bukan barang ganjil kan, cuma sebutan dia nyasar-nyasar. Ini kecil barang kecil deh, preman pasar. Oh, preman pasar. Kecil-kecil preman pasar. Lantaran lu jago. Kan, ngecengin sayuran. Itu bukan preman, kuli. Eh bang, jalan-jalan ke Ciawi pulangnya membeli bawang. Heeh. Lu kenalin gua anak Betawi sedikit buka kemaluan. Hei, Kemampuan bego. Weh, diiringin musiknya. Pakai tahlil. Musik. Bayar. Gocap. Udah tenang. Kira-kira kita orang kaya. Jangan banyak-banyak, udah nyontek. Apa ini liatin doang. Lu mampu. Buset mampu. Eh bang, tutup saja sambil berkilat. Betawi kudu pelan-pelan. Iya. Tenang aja bisa silatnya anak Betawi yang punya. Tuh orang Betawi lihat baterainya masih baru. Kata gua ayam-ayaman. Tuh, jadi main bola bawahnya tukang tidur. Ya siap anak-anak kecil. Kalau gini-gini nyaringin. Sakit kecil. Gua dilarang gua sono. Gua main kaget. Eh bang, sono gonggo sini gonggo. Ah. Gua yang bawa jadi mati. Cakep. Lu jago, gua jago. Yang hari gini kita kunci. Waduh, sembarangan lu main tendang aja lu. Hop, hop, hop. Kata gua saweran. Mata gua. Tenang, juragan gua orang kaya. Iya. Udah tenang aja, gua tenang. Oh, belerangnya dari Menurut matahari. tendang lu. Oh, duit. Bukan. Batu. Batu. Buset, jago juga lu. Eh, salah. Motor gua Gua aduh kecil bang. Pantesan baunya lain. Jago kayak timbul begitu. Tuh kan. Udah, lu mau ngayung aja. Udah, lu mau ngayung aja. Eh, ini, gua kelarin nih, gua kelarin, gua kelarin nih. Gua kelarin, gua kelarin. Tenang, gua kelarin. Lu mengadu aja, Oh, gua pengen ngumpulin. oh, gua kelarin, gua kelarin. Gua tahu 200 ya. Bukan 200, 20. 200. Buset. Nah itu dari juragan abang lah, juragan gua belum man. Iya tenang, tenang, tadi lagi ngerogoh. Oh ngerogoh duit? Bukan, pahanya gatel. Ini taruh sini kalau ketemu gua mau panglaris. Enggak 200, gua mah nggak mau tahu 200. 20 biji. 200. Ngomongnya gede amat. Mati gua sumur malu. Ketiban bis. Ketiban bis lu mati, benyek. Oh, Bang. Oh. Bikin aja kagak boleh pegang duit. Pemerintah kalau ada tambahin lah. Doanya manjur. 300 aja tuh. Si Beki sial gitu gitu doang. Lah, we jangan pakai golok ngeri. Nanti dicacak nih, jagoan lu dicacak nih. Tuh, tuh. Tuh, habis kuping ini mah. Tuh, kena nih. Mati dah. Mau kemana? Gua kira palanya yang kena. Habis apa? Lagi. Lagi. Buset, penasaran nih mah. Tuh, katanya saweran banyak dong. Gua goloknya berani lu. Lu menang dikit jadi gua jago di mana? Tuh, tuh kan. Tenang dong, ada gua. Tuh. Waduh. Tenang lu, tenang. Gabi, Gabi. Weh, salah. Mata gua perut tuh kebedel kagak. Aman. Aman. Udah pakai pempas. Ih, tolongin, tolongin. Apa? Ih, kecil-kecil langsung urat. Gua sampai kaget. Bikin gua buat pikiran aja lu. Mana salah gua 30.000. Aduh, mati dah, bawa dah. Udah ya, jangan deh. Emaknya lagi kulit nyuci. Ada abang ini. Oh, ada abang. Emaknya kulit nyuci tadi gua gonceng. Bagaimana? Lah, jago lu yang kele, pulang lagi dah kalau kalah mah. Terus terus. Terus. Lah kok lah kaki masih ada. Eh, masih muda itu. Tawa doang dia. Pangeran Iwan Fals. Mana jago lu? Lah, lu tinggal pilih yang mana no? Banyak. Hah? Nih, ini nih. Dulu gua nggak nanya mana, gua lupa namanya. Enak gua namanya Fahri. Jangan anak abang. Nanti gua kawin lu ah. Dia masih baru kelas 3 SMP. Lu berani lawan dia dua orang. Satu. Oh, satu. Kata gua Bang ini jagoan lu. Iya. Gua set rau, jalan-jalan ke pinggir rawa. Ah. Pulangnya lihat badut. Iya. Ini jawara. Ah. Kirain gua buntalan kentut. Buset kentut. Lu gede banget. Minggir lu. Mau ngapain lu? Oh, nggak nantinya bang. Oh, nggak mau minggir. Lu nggak tahu siapa gua. Sampah lu. Doblang. Buset, doblang. Anak kuitang. Kalau ngopi nggak cukup secuntang. Nih Doblang punya ilmu hilang. Ya. Asal kalau tagih utang. Oh, jadi lu si Doblang. Lah gua nih kenalin. Jalan-jalan ke kampung Gondrong. Lah pulangnya lu teroblong. Ya. Lu kenalin nih si Jamrong. Kalau ditembak bajunya doang yang bolong. Saya sakti, Bang. Kakak. Iya, habis. Nih baju, gua taruh di bawah lu tembakin semua. Siap, masuknya ngilup dalam tong nih. Hah? Bagaimana? Hah? Lu mau minggir apa enggak? Gelas enggak bang, masih gua pertahanin. Oh, lu berkeras. Nih, kalau gua asli Cisua, Iya. gua taruh di peti di kecawat. Ini hari kalau rombongan lu nggak kasih lewat, gua bacok di mati di mana besok pagi jadi ngelawat. Hah? Atau sepi. Bisa jadi. Orang nggak ada yang kenal main. Udah minggir. Dia mau mati gua gotong ya, Bang, berat. Masih berkeras? Masih berkeras. Waduh. Nih, Pegang. Woi jawara pakai wig di pala jangan di sini. Wah, bukan wig asli. Asli. Lu mau tahu apa nih? Apa? Itu akar gigi. Akar gigi. Ayo. Ya, oke. Bas, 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 bas. Bas, bas, bas. Bas, bas. Oh, ayo. Wai, bas, bas, wai. Dulu, dulu. Gua tadi bingung. Apa? Lah, lu pakai tangan dia pakai kaki. Emang kagak korek? Kagak sopan mukulnya kagak sopan. Lu pakai tangan dia pakai kaki. Oh, ini tangan gede amat. Gua buka belok belakang. Oh iya, dia tuh baru lengan. Kata gua betis. Tuh, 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 tuh. Udah, emang ngadu aja. 200. Kata gue merah. Gua tahu. Apa? Ah, juragan lu orang kaya. Lah iya. Bos konveksi. Waduh. Kan lu kawan aja. Gua tahu gua dibilangin. Lu mau tahu nih? Hah? Juragan gua kalau ngerokok pasti keluar. Oh, keluar duit. Benar. Woi, orang kaya juragan kita mah. Dia lagi nukerin. Oh, nukerin duit. Bukan kaki itu sepatunya masih sendal. Gue 200 ya. 20. 200. Torek latihan aja. Kenapa emang? Sampai habis. Lah sono. Gua mau latihan. Oh, gua turun. Turun. Udah lu ngaso. Iya. Gimana? Apa sedikit-dikit, Bang? Bisa terakhir enggak? Eh, saudara. Hah? Gua katakan lebih baik lu pulang jam 12 balik lu kemari. Ngapain? Seserahan lu tinggal terhabis asar lu datang kemari. Udah suruh pulang Bang Fahri. Hah? So, gas, gas, ada gas. Yang enak kita ngos, ngos. Dia gas lu. Bang, hah? Mundur ke belakang, maju ke depan kan nantinya gua mundur. Oh, lu kagak mau mundur? Udah jelas. Ini hari bukan malaikat maut yang nyabut nyawa lu. Hah? Nih si bongkek gua. Siapa, Bang, nama lu, Bang? Siapa nama lu? Iya. Aliando. Buset. Rambutnya bule. Tuh, tuh. Oh, gua kata juga apa? Apa? Buset. Kagak ada. Hah? Durata lu. Enggak ada gua kelihatan. Jangan hilang rezeki lu. Kayak ini mau gua pisahin. Ngapa? Dia di sana ular. Dari sini merah. Lu di Mari. Mari tambahin Mari ya. Nih. Bas, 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 bas. Bas, bas, bas. Sejago juga nih si Aliando. Mobil yang kembar. Bas, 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 bas. Jim, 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 awas Jim. Goceng doang ya. Weh, goceng doang ya, Bang. Kata gua goceng doang. Kalau sama yang biruan romannya jeli banget MC. Weh, bebek nyemut. Panas gua ngeliat duit mah. Emangnya panas dari tadi. Nah, lain Pak, ini udah berdiri. Pangkal lain, Bang. Lain, Bang. Lu palangin situ. Ngapa emang? Wah, gua rubuhin ya. Hai. Oh, kan tadi orang kaya gua. Udah, itu bagian gua. Dah 2000 buat lu ya. Ya. Lah kalau belum sejuta mah belum masuk. Weh, makanya dibacain. Weh, bayaran gua udah habis. Coba, weh buat yang suruh motor katanya. Ada duitnya doang lu. Ada duitnya doang. Weh, emang gua. Weh, dulu, duit gua jatuh deh. Bukan. Bukan. Lu kemarin bongkos gua kagak. Bagaimana? Ngapa? Udah bayar langsung belum? Si hitam boleh kalah, si merah belum rubuh. Masak-masak aja. Nih, 200. Enak aja megang duit. Segitu kecil, Bang. Iya. Bang, makan bakwan paling enak dibelah, makan bakso paling enak pakai kuah. Kawan gua boleh kalah sekarang lu lawan gua. Oh, jadi gua harus ngelawan lu. Lu lawan gua. Salah ya? Jadi perjanjian dong, Bu, kalau dia kalah, Bang Pari boleh masuk. Kalau dia menang, Bang Pari jangan masuk gitu. Masuk terus. Oh, mesti masuk terus. Yang ngantri, Mama. Mama mengerosok. Bas, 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 bas. Kena tangannya enggak? Kagak. Lama gua di Banten. Oh, itu kali belajar, belajar. Gua lagi jauh. Weh, dulu, dulu. Oke. Dia udah 200 lebih. 200 lebih. Sejuta mah masih jauh. Udah tenang. Bas. Ya, matinya jangan lupa. Aduh. Bas. Wah. Apa? Sama aja gaduh. Apa ngomong nggak mau? Apa kata dia? Mau ngadu? Gua mau kata lu, lu golok. Lu mau bendo Kalau juga tangan kosong gua ngomelin. Asal tahu nih hari goloknya gua ambil. Heeh. Entah bini gua ambil. Barangan lu. Lu udah ambil, Bang. Eh, bini lu udah dua sial. Weh, bininya masih ngutang, lu mau nerusin. Bini sama utang. Itu. Kasih gua angsur itu juga. Weh, di kredipo. Bas. Nah. Woi. Ada harganya doang lu, bangun, bangun. Bang, kita kalah ya kalah. Udah bang, udah. Kita bisa masuk. 20.000 masuk kata dia. Udah perih perutnya. Bang, dulu. Lu gua tahu menang. Tapi gua punya pantun nih buat juragan lu. Apa? Punya mic. Pak Re, menangnya Bang Bahri ya? Saya punya pantun buat abang. Sebelum abang izinin masuk ke dalam. 1 ditambah 1 sama dengan 2. Kalau udah ditambah jangan diambil. Kali jadi mantu kudu saya mertua. Kali aja dibeli mobil. Doanya mau mujarab Waduh. Bagaimana bang? Lu masih kagak ngerti pengen masuk? Lah, dago lu kalah semua. Kalah semua tadi, udah gua kalah semua. Oh kalah semua. Udah kalah semua, apa lu mengikuti? Kagak, gua nggak boleh ngadu kata emak gua. Emang apa? Tadi kotoran. Bang, dari tadi gua bingung pengantin ada dua yang mana? Lu kata ini babanya. Lu nggak tahu bang? Banyak ganteng. Eh bang, burung dara mana sarangnya? Makan es campur sekoteng. Kalau abang pengen tahu yang mana orangnya, ini bang Fahri orang yang paling ganteng. Oh yang itu. Gue ngono. Bukan. Udah bang, gua jalan-jalan ke Bekasi bang. Beli sate tujuh tusuk. Sebelum banyak-banyak terima kasih, silakan abang rombongan boleh masuk. Jadi udah mau masuk bang? Iya. Yaudah bang, saya ucapin assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Allahu Yuk. Kayak abang ya, abang. Oh, berat. Bang enak tuh dari tadi tuh. Tadi panggulnya panggul. Sabit, Sabit.